Bore da bawb, diwrnod hyfryd. A hyfryd i ddod yma gyda'n gilydd. Bydd na panad ar ôl y gwasanaeth, ond i ddechrau, mae Dylan wedi dweud, bydd angladd John Williams, gŵr Linda Williams, dydd Iau, chwater wedi dau yn yr amlosgfa. Felly, dyn ni'n meddwl am pawb yn y teulu. Ac mae llawer o bethau yn mynd ymlaen ar Coenionia. Dyma fy stori, podlediad yfory. Mewn bythefnos, 9 mis Chwefror, cacen a mawl yn y prynhawn yma, sy'n edrych yn dda, a bore coffi dysgwyr, astudiaeth feiblaidd, a Ddydd Sul nesa bydd parchedig Aled Edwards yn arwain yr Oedfa. Felly diolch yn fawr i Dylan am y gwasanaeth heddiw, a dyn ni'n cael y casgliad rwan. So pwy sy'n yna? Bore da. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi. Wel, mae yna galona ar y sgrin. Wel, sgwn i pan bod yna galona ar y sgrin. Wel, ddoe oedd hi yn ddiwrnod Santes Dwynwen. Da iawn. Dim dyna'r unig gwestiwn gewch chi heddiw, reit? Mae gyda fi cwis bach efo 4 cwestiwn i chi nes ymlaen. Ond, ia, Dydd Santes Dwynwen, ac felly gyda'n gilydd y bore yma. Da ni wedi ganolbwyntio ar gariad, reit? Cariad. Ac chi'n gwybod, mi rydyn ni am fynd draw i rhan lle mae Iesu ei hun yn datgan mae fod i'r gwir wynwydden. Ac yna, ar ôl deud hynny, mae o yn gofyn wrthyn ni i garu ein gilydd. I garu ein gilydd. Ond cyn i ni ganu yn hemyn gyntaf, gadwch i ni droi at y galwad i addoli. A dwi am ofyn i chi i adrodd y geiriau sydd mewn bras, mewn llythrynau bras y fan hyn. Dewch bawb sy'n ceisio gwybod dyfnder cariad. Dewch i addoli Duw y mae ei gariad yn ddi-ben draw. Cofiwn Santes Dwynwen, goleudi o gariad a ffyrlondeb. Diolchwn am ei hesiampl a'r cariad sy'n adlewyrchu gras Duw. Gadwch i ni ddathlu'r cariad sy'n iachau, yn aberthu ac yn parhau. Codwn ein lleisia i anrhydeddu'r un ancarodd gyntaf, ac sy'n ein galw i garu yn ôl. Dewch i ni addoli gyda chalonau ag arad i gariad Duw. Dewch i foli ac i ogoneddu'r arglwydd, ffynhonnell po cariad a daioni. Amen. O gadwch i ni barhau drwy ganu yn hemyn nesaf, ym rhif 184. 184. Dyro i ni weld o'r newydd, mae ti arglwydd yw ein rhan, aed dy bresenoldeb hyfryd, gyda thweision i bob man. Tirdi lawr, arglwydd mawr, rhod y fendith yma nawr. Ac yn y blaen 184. Gleiria
Wel, mae'n siŵr bod dydd Santes Dwynwen yn ddim cymaint o hype, fysa'n o ddeud yn y Saesneg, neu lle ddim gymaint o fuss as yn ni'n gwneud i ddydd Sant Ffolant. Ond mae cynnyrch dydd Sant Ffolant a'r rhosod coch a siocledi a poteli o byblu allan yn yr archfarchnadoedd. A mae pobl yn, wrth gwrs, yn mynd allan i brynu ar gyfer dydd Santes Dwynwen yn ogystal. Gynna fi 4 cwestiwn o fan hyn i chi, reit? Mae'r 2 gyntaf yn ofnadwy o hawdd, reit? A mae rhaid i ni ddod i gonsensws i roed atab, reit? Felly, mae rhaid i ni benderfynu pa atab da ni'n rhoi. Felly, cwestiwn gyntaf, pa ddiwrnod arbennig sy'n cael ei ddathlu ar Chwefror 14? Sant Ffolant, da chi gyd yn cytuno? Ynde, iawn. Gan i weld felly. Ia, dydd Sant Ffolant. Cwestiwn hawdd arall, reit? Be sy'n digwydd ar Ionawr 25? Dydd Santes Dwynwen. Ia, dyna ni. Reit, yn ôl Google, reit? Be ydy'r anreg mwyaf poblogaidd sy'n cael ei roi i ddathlu dydd Santes Dwynwen a dydd Sant Ffolant? Blodau? S'n rhywun yn dweud rhywbeth arall? Siocled? Rhywbeth arall? Gwin? Reit, mae'n sôn gen ni bloda, siocled a gwin. Pwy sy'n deud bloda? Siocled? Gwin? Mae'n dyn sy'n rhoi gwin. Reit, bloda sydd yn mynd ar consensus felly. Yn gadwch ni weld? Ie, da iawn. Ac yna y 4yd cwestiwn. Yn ôl Google eto, reit? Faint o arian mae pobl yn wario ar ddydd Sant Ffolant ar gyfer taledd, reit? Yr average, felly. Falle bod rhai yn gwario miloedd, falle bod eraill yn gwario dim byd. Ond be ydy'r cyfartaledd? A mae'n bwysig iawn nodi hefyd bod yna wahaniaeth rhwng dynion a merched, reit? Felly, 100 y fyna, 20 punt, 50, ma'n ymrywio yma. Dach chi eisiau gweld? Dach chi weld. Dynion yn gwario 40 punt, a merched yn gwario 24 punt. A falle bod rhai merched yn amenio yn deud da ni wertho, ynde. Ond ia, dyna bach o hwyl, a mae'n ddiddorol yn dydi. Ond dangos cariad mae'r unigolion hynny tuag at ei perthynas felly, ynde. Chi'n gwybod, ni wastad yn cael cerdyn dydd Sant Ffolant. A dwi wedi deud hyn o blaen chi, ni wastad yn cael cerdyn. A dwi'n dygaru di a y marc cwestiwn yna, guess who, da. Reit? Ac am flynyddoedd o'n i'n cael y cardyn yma, guess who. Dwi'n dygaru di, guess who. Reit? Ac o'n i'n gofyn wrth rai yn y dosbarth ynddo. Nes di anfon cardyn i fi? Naddo. Naddo. Nes di anfon cardyn i fi? Naddo. Nes i ddim. Ffendio allan, mae anti-eirwen oedd wedi bod yn cael anfon y cardiau dwi'n dygaru di am flynyddoedd i mi. A ddys i ddarganfod hynny chi'n gwybod, yn lle diweddar ar ôl gadael yr ysgol, felly bach yn embarrassing yn yr ysgol, yndi? Pam dwi'n gofyn, ti di anfon cardyn i fi? Ond, does dim angen i ni ddyfalu pwy sydd yn caru ni pam da ni'n dod at yr Efengil, am pan da ni'n dod at Grist. Oherwydd mae Duw yn caru ni trwy Grist. A Iesu sydd yn anfon, dwi'n dygaru di gan Iesu, ynda. Dych chi'n gwybod, mi wyddon ni mae gwahanol iawn o'i stori Dwynwen lle roddodd hi i bywyd yn llwyr i Dduw yn dilyn tor calon. Ond byrdwn Iesu yn ei ddarlleniad heddiw o Ioan 15 yw yn ei ddangos cariad yn ogystal. A mi Iesu'n egluro ar y cychwyn, mae fo ydy'r gwir wynwydden,
ac rydyn ni wedi'n gwreiddio yn ei gariad o. Ac felly gadwch i ni wrando ar ail hanner y darlleniad mewn gwirionedd, Iowan 15, 9 i 17. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf una wedi eich caru chwi, arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr wyf i wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i chi, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Ydych chwi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr wyf yn ei orchymyn i chwi. Nid wyf mwyach yn eich galw'n weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Yr wyf wedi'ch galw yn gyfeillion, oherwydd yr wyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dewisiodd i, ond mae fi a'ch dewisiodd chwi. A'ch penodi i fynd allan a dwi'n ffrwyth sydd yn aros. Ac yna, fe rydd y tad i chwi, beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Bendydd Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfer ni bore yma. Gadwch i ni droi at yn hemyn nesaf, sef yr rhif 17. Dyro i ni dy arweiniad, arglwydd drwy'r oedfa hon, rhod y ysbryd a'i ddylanwad i'n sancteiddio ger dy fron, nefo'i ddiw, ddedwydd fyw, dan dywennau di o ddiw. Ac yn y blaen, emyn rhif 17. Am ychydig, dwi eisiau chi ddychmygu mod i'n gwisgo dillad mewn gwisg hir lais glas, reit? A'n enw i di Dwynwen, reit? Myfyrdod Dwynwen sydd gyda ni yma o'r llyfr Dwy Law yn Erbyn. Ac mae mor briodol ar yn cyfer ni y bore yma gan bod o'n rhoi yr ogwydd ffeddlondeb
Dwynwen i ddiw mewn gwirionadd, a bod ti wedi cysegru hyn i wasanaeth Duw. Felly gadwch i ni glywed i hanes i. Dwynwen yw'r enw, a dwi'n ferch i Brychan Brenin Brycheiniog. Un tro, cynhalwyd gledd fawr ymhalas fy nhad. Roedd llawer o bobl wedi dod yno, ac roedden nhw wedi gwisgo mewn dillad hardd iawn. Roedd digon o ddewis o ddynion hefyd, ac roedden ni'n cael llawer o hwyl, cyfle i ddawnsio a bwyto digonedd tan oria man y bora. Sylwais ar un gŵr arbennig oedd yn syllu cryn dipyn arna i. Meilon oedd ei enw, ac roedd yn dewysog yn ôl yr hanes. Roedd o'n ddyn hardd iawn ac roedd eisiau fy mhriodi, ond roedd fy nhad eisoes wedi trefnu i mi briodi rhywun arall. Doedd Meilon ddim yn fodlon iawn o glywed hyn, ac fe gafodd ei gynhyrfu gymaint nes i mi orfod dianc i ddiogelwch y goedwig. Yno gweddiais ar Dduw i'm helpu i anghofio am Meilon. Syrthiais i gysgu, a thramod i yno ymwelodd angel gan roi diod arbennig i mi i'w yfed. O galyniad, collais fy nghariad at Meilon, ac fe gafodd ei droi'n dalp o rew. Ar ôl hynny, cefais 3 dymuniad. Y dymuniad cyntaf oedd gofyn am i Meilon cael ei ddadmar. Yr ail ddymuniad oedd erfyn ar Dduw i wireddu breuddwydion unrhyw un sydd yn glaf o gariad. A'r trydydd dymuniad, o sicrhau na fyddwn ni byth yn priodi. Daeth y 3 dymuniad yn wir, ac mwyn dangos fy niolchgarwch am hyn, cysegrais fy mywyd yn gyfan gwbl i Dduw, gan fyw fel lleian ar ynys Llanddwyn. Erbyn hyn, dwi wedi sefydlu eglwys yma hefyd, ac gobeithio ryw ddydd, y daw yr eglwys a'r ffynon gerllaw yn gyrchfan Pererindod, ac y bydd cariadon Cymru yn tyrru yma. Pwy a wyr, efallai byddwn nhw hyd yn oed yn cynnal dydd arbennig ar gyfer cariadon Cymru ryw ddiwrnod. O myfyrdod Dwynwen yn y fan honno, mae'n gyfarwydd iawn i ni gyd yr hanes yn dydy. Ond cyn ni fynd ymlaen, gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ni'n tad nefol a sanctaidd mi wyddon ni mai ti yw ffynhonnell pob cariad. A da ni'n diolch bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi, wedi gallu ymgynnull fel gynulleidfa o bobl di fel yr eglwys. Mi wyddon ni mai ti yw'r winwydden y mae pob cangen yn tyfu ohoni. Arglwydd, rwyt ti'n galw ni i aros yn dy gariad di. I garu'n gilydd fel wyt ti wedi'n caru ni, a hynny gyda tosturi a gras. Wrth i ni gofio hanes Santes Dwynwen, mi rydyn ni'n dathlu'r rhodd o gariad, y dwyfol a'r dynol, a dysga ni garu fel ti wedi gorchymyn, i roi'n bywydau dros eraill mewn gweithredoedd y garedigrwydd ac aberth. Fel Santes Dwynwen ymddiriedodd yno ti yng nghanol torcalon ac anobaith. A pan fo cariad yn llawen boed i ni roi diolch, pan fo cariad yn heriol boed i ni ganfod nerth yn desiampl, a pan fo cariad yn galw i wasanaethu boed i ni ateb gyda chalonau agorad. Ymddiriedwn i thofal y rhai sydd yn bell o cariad heddiw. Cyn arbennig felly cyflwynwn ni ti arweinwyr un byd, y byddan nhw'n ymroi yn llwyr i garu cymydog ac i garu gelynion. Bydde iddynt ddilyn esiampl Crist i weld gwerth ym mhob unigolyn a cheisio heddwch. Dy'r oeddynion ym mhob gwlad ddod i sylweddoli o'r newydd fod cariad yn rhagori ar gasineb, a daioni'n rhagori ar ddrygioni.
I bob un sydd ofn heddiw yn byd ni, yng nghanol anghyfiawnder, yng nghanol tlodi, yng nghanol rhyfel a thrais, bydde ti i'w lapio nhw'n gynnes yn dy gariad di. O gariad heb ddiwedd na dechrau, a'r gariad mor rhyfedd rwy'n byw. Arglwydd rwyt ti'n yn galw ni, yn ffrind, yn gyfeillion, ac wedi'n dewis i ddwyn ffrwyth fydd yn para. Boed i'n bywyda ni felly adlewyrchu dy gariad di, a boed i'n cariad ag at eraill yn arwain y nes at ti. Yn caru nes di, maint ein gwendida a'n ffeleddau i gyd. Fe'n carodd i maint fy mai, ni allaf lai na'i garu. Boed yn calona yn tyfu mewn ffydd, gobaith a chariad. Arglwydd ymdawelwn am ychydig eiliadau i gyflwyno i ti yn gweddia personol, y gweddia hynny sydd ar yn calona a'n meddylia, i gyflwyno nhw i ti yn awr. Arglwydd gwrando arnom yn ein gweddi, a derbyn i yn dy gariad a dy gyrraedd. Gan yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, ond dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, rhwng yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewychus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gadwch i ni barhau drwy ganu ym rhif 259, 259. Cofiwn am gomisiwn Iesu, cyn ei fyned at y tad. Ewch, pregethwch yr efengil, gwnewch ddisgyblion ym mhob gwlad. Deil yr Iesu eto'i alw yn ein dyddiau ni'n nawr, ef sy'n codi ac yn anfon, gweithwyr i'w gynheuaf mawr. Ac yn y blaen 259. Da
tyfiant da. Ond mae gwaith sy'n Mae'n siŵr bod yna sawl artist wedi darlunio Santes Dwynwen dros y blynyddoedd. Mae yna un llun sydd yn well neu gilydd. Mae'n siŵr bod Santes Dwynwen yn ei hun, mae'n siŵr, yn pasio ar y llun yma. Ond, chi'n gwybod, wrth i ni fyfyrio ar gariad heddiw, yn benodol felly yr hyn mae Iesu yn gofyn i ni garu'n gilydd. Da ni'n gwneud hynny hefyd yng ngoleuni dathliad arbennig dydd Santes Dwynwen. Nawthsant, Cariadon Cymru, ynde? A da ni'n cael yn atgoffa amdani fel un oedd a thosturi dwfn, un a berthodd, ynde? Un oedd yn ceisio iachad hefyd i'r rhai oedd mewn anobaith a thorcalon. Ac bod ei stori hi wedi gwreiddio mewn chwedlau rhamantaidd, mae hefyd yn cyfeirio at wirionedd natur cariad ei hun. Nad yw gwir gariad yn hunanol, ond yn adlewyrchiad o gariad tragwyddol ac aberth Duw tuag ato ni'n de. Ac felly, am ychydig, gadwch i ni ddeall beth yw ystyr cariad ac ystyr caru fel Crist. Ac felly, y gyntaf ydy bod cariad yn gariad sy'n iachau, sydd yn cynnig iachad. Mae stori Santes Dwynwen yn un o dorcalon, a nath ni glywed y monolog yn gynharach. Ond fe ddatblygodd y torcalon yna i fod yn genhadaeth o iachad mewn gwirionedd. Yn ôl traddodiad syrthiodd Dwynwen mewn cariad, a dyn yr enw Meilon, ynde? Fodd bynnag ni allan tuno a'i gilydd mewn cariad, am rhesymau oedd tu hwnt i'w rheolaeth nhw eu hunan. Ac fe achosodd hynny dristwch mawr i Dwynwen, ac yn ei galar. Yn ôl yr hanes a'r chwedl, trodd Dwynwen at Dduw, ynde. Gan ofyn nid yn unig am i'w ffôin gael ei leddfu, ond hefyd i eraill gael llawenydd ac iachad drwy gariad felly hefyd, ynde. Ac atebwyd i gweddi hi mewn modd rhyfeddol ac fe gysegrodd hi ei hun i wasanaethu eraill ac i wasanaethu Duw. Gan sefydlu lleiendi ar Ynys Llanddwyn, ac daeth yn ffynhonnell cysur wedyn i lawer hefyd yn doedd. A Pererindod, mae Pererinion wedi bod yn dod i Ynys Llanddwyn. Os ar rhain chi wedi bod i Ynys Llanddwyn? Mae ddipyn o'na chi wedi bod. I'r rhain chi sy'n heb bod, eich allan ni drefnu trip i Ynys Llanddwyn rhywbryd. Ac Pererindod i Ynys Llanddwyn ddylwn ni ddweud.
Ond, mae o'n le arbennig sydd yn edrych ar mynyddodd Eryri ateg at Gynarfon. Swn i'n deud hynny byswn, fel un sy'n dod o Gynarfon, bod o'n le hyfryd i edrych ar Gynarfon ei hun. Ond dwi'n cofio yn blentyn yn mynd i Ynys Llanddwyn ac yn clywed yr hanes yma gan mam a dat ynde. Ac yn adrodd, nid yn unig am Dwynwen, ond yn adrodd be wnaeth Dwynwen hefyd ar ffordd bod Duw wedi bod wrth law yn ogystal. Mae'r agwedda yma o stori Dwynwen yn atgoffa ni o'r cariad mae Iesu ni o'r chymyn yn Iowan 15. Cariad sy'n ceisio lles i bobl eraill sydd yma. Dyma fy ngorchymyn i, carwch i'ch gilydd fel y cerais i chwi, meddai Iesu de. A nid yn unig, nid delfryd rhamantaidd sydd yma, ond galwad i ddod a iachad i fyd sydd wedi torri, ynde. I ddod a iachad ac i ddod a chariad i'r rhai sy'n ei geisio fo. A pa mor aml yda ni fel Dwynwen yn cymryd ein poen yn hunan ac yn ei draws newid o'n gyfla i fendithio eraill. Ac mae gwir gariad fel Crist, fel mae Crist yn modelu, yn rhwymo clwyfau, yn dwyn baich ac yn ceisio adfer hefyd. Gyna mae cariad yn gariad sydd yn aberthu. Dwi'n cofio pam o'n i draw gyda ECOM, ac dwi wedi sôn am hwn hefyd efo chi o'r blaen, ond pam o'n i yn De Affrica ac India am gyfnod o flwyddyn, mi ges i freichgled gyda nhw. Chi'n cofio be oedd y freichgled? Y llythrennau WWJD anna fo. Reit? Lle bod rhain chi wedi cael y freichgled yma. Ond y geiriau be oedd y llythrennau yma'n golygu oedd what would Jesus do ynde? Reit? A gawson ni y freichgled yma ar gychwyn yn amser yn Ne Affrica, ac oedd o gyda ni am weddill y flwyddyn. Ac felly, pa mae o'na ffrau yn digwydd yn y grŵp, achos o'na ddeuddag ohono ni o ddeuddag gwlad gwahanol, mi o'na densiwn yn codi, reit? Mi o'na densiynau'n codi, ac mi o'na ffrio weithiau, mi o'na anghydweld yn ogystal. Ond, oedden ni wastad yn cael yn pwyntio at y freichgled a dweud, wel, be fysa Iesu'n gwneud yn y sefyllfa yma? Ac wastad yn adrodd y geiriau wedyn, wel, mi fysa fo'n caru, ynde? Mi fysa fo'n caru. Ac hwnna wedi aros hefo fi ers y cyfnod yna, ers 2011. A yn ddiweddar, dwi'n gwybod pam, reit? Dwi'n meddwl, pam mae gen i blant, a bod angen stori blant, dwi wastad yn cario rhywbeth yn ymhoca jyst o cofn. A beth gen i fi heddiw, di calon coch. Reit? Calon coch. Gen i fi sawl un ohonyn nhw. Reit? Ddim fel confetti, reit? Ond, be mae hwn yn atgoffa i hefyd, a mae hwn wedi bod yn ymhogad i ers wythnosa, reit? Yn atgoffa i am gariad Duw, a bod yn gyfla i ni i rannu cariad hynny a phobl eraill hefyd ynde. Dyna'r arweiniad da ni'n ei gael. Mae geiriau Iesu yn Iowan 15 yn atgoffa ni bod cariad yn aml yn golygu aberthu. Yn golygu aberth. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. A mae cariad yn galw ni roi ohono ni'n hunan hyd yn oed pan mae'n costio rhywbeth i ni. God modlodd Santes Dwynwen y cariad aberthol hwn pan ddewisiodd gysegri i bywyd i wasanaethu. Ac hyd yn oed ar drail ei breuddwydio yn ei hun personol roedd hi'n gwneud hynny. A tra bod y byd yn aml yn dysgu bod cariad yn ymwneud â chyflawni personol, rhywbeth yn bersonol, neu rhywbeth da ni'n gallu elwa ohono fo, chi'n gwybod, mi wyddon ni mae nid dyna sydd wrth raidd neges Duw nac i. Ond, mae'r Beibl yn dysgu bod cariad yn ymwneud â rhoi. Ac yn bywydau beunyddiol, gall y cariad yn perthol hwn Gymru sawl ffurf yn gall. Gall olygu maddau rhywun, rhoi'n hael i'r rhai sydd mewn angan ac yn y blaen.
Ond mi wyddon ni, mae meidrol ydyn ni hefyd, ac mi rydyn ni yn disgyn yn siort yn dydyn. Mae sawl enw wedi hawlio sylw ar y cyfryngau cymdeithasol ac ar y newyddion yn ystod yr wythnos diwethaf. Ac dwi'n gwybod bod Hywel wedi sôn yn ei e-bost am un merch dwi'n wedi siarad amdano rwan felly. Ond yn ystod yr wythnos diwethaf, yr arlywydd Trump ac Elon Musk i enwi 2 yn unig, reit? Lle mae'r cyfryngau cymdeithasol wedi bod yn ei henwi. A lle bynnag mae rhywun yn wleidyddol, mae rhaid cyfadda bod rhywun yn arswydo wrth weld dega a dega o beth yn cael ei arwyddo, gorchmynion gweithredol yma. Yr executive orders yn gweld yr unodoliaethau yn tynnu allan o gytundebau fel cytundeb hinsawdd Paris, gyrchymyn i ddrilio am olew, diddymu polisi cydraddoldeb ar gyfer y gymuned LGBT sydd yn rhoi pobl o gymuned honno mewn perygl. Reit? Ac gorchymyn i eachdidio ffoduriaid hefyd, na chi beth arall. Ac mae hwnna wedi codi ofn mawr felly. Ond daeth un person i hawlio sylw uwch ben y sŵn, sef Esgob Marian Edgar Budd. A mae llun ohono ni ar y sgrin yn fan hyn. Mae'n siŵr bod chi gyd wedi gweld ei hun hi ac wedi clywed ei hanes hi. Ac o bosib wedi clywed ei ffregaeth hi. Ond dwi'n gwybod, chi'n gwybod, mae Esgob Budd wedi bod yn Esgob Washington ers y flwyddyn 2011. Ac dydd wythnos yma bydd ar gychwyn yr wythnos felly, mynychodd Trump Oedfa diwrnod cenedlaethol gweddi yn Eglwys Gadeiriol Cenedlaethol Washington. Ac yn dilyn hynny felly, mi draddododd yr Esgob ei ffregaeth gan siarad yn uniongyrchol a Trump i drigarhau wrth y gymuned LGBTQ+ a ffoaduriaid. Gan ddweud bod unigolion a theuluoedd yn byw mewn ofn. Ac testyn ei ffregaeth oedd undod, reit? Undod. Ac mae hwnna'n dod ar i ni beth bynnag wythnos weddi am undod Cristnogol yn dydy. Ond mae undod yn anrhydeddu urddas pob person, meddai. Mae undod yn golygu bod yn onest. Mae undod yn golygu bod yn ostyngedig. Ac mi aeth ymlaen i ddweud bod pobl yn byw mewn ofn heddiw a bod angen i ni. Ac oedd hi'n siarad i bawb, nid yn unig a rhai oedd mewn grym, ond i bawb yn ogystal. Bod angen, ynde, bod angen i ni uno, bod ni angen i ni ddangos undod fel hyn. Ac yn addfwyn iawn fe thraddododd Budd ei ffregaeth. Heb godi llais na chondemnio, reit? Ond gan atgoffa yr arlywydd a phob person arall oedd yno o'n galwad Cristnogol i garu eraill. Yn syml, i garu eraill. Wrth gwrs, ers hynny mae wedi cael sawl bygythiadau o bob cyfeiriad. O bob cyfeiriad. A llythyra bygythiol hyd yn oed am ei bywyd ei hun felly. Ond, mae Budd wedi dal ei thir ac yn ei hegwyddorion am ei hegwyddorion gan siarad gwir i rym ynde. Yn Saesneg, speak truth to power. Right? Yn atgoffa o bobl fel Martin Luther King, fel Nelson Mandela, fel Gandhi. Dyma mor bwysig oedd y bregaeth hon ynde. Atgoffa wnaeth yr Esgob am yn ei adlewyrchu cariad anhunanol. Cariad lle mae Iesu'n gorchymyn i ni i garu ein gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi einios dros ei gyfeillion. Mae pob gweithred anhunanol dydy yn dod â ni nes at galon Duw,
ac adlewyrchu'r cariad y dangosodd i ni yn gyntaf. Ac yna mae cariad yn gariad sy'n parhau. Cariad sy'n parhau. Un o'r etifeddion mwyaf prydfertha gawn ni gan Santes Dwynwen yw natur parhaol y stori ynde. Gan rifoedd ar ôl i bywyd hi, mae pobl yn dal i chofio hi, yn dal i nodi'r diwrnod, pobl yn dal i fynd yno, ac yn cofio amdani fel goleidi o gariad y ffyddlondeb. A dyna da ni'n gofio y bore yma gyda'n gilydd. Daeth y ffynon hefyd ar Ynys Llanddwyn yn symbol o gariad parhaus, lle roedd pobl yn chwilio nid yn unig am fendithion i'w perthynas rhamantaidd nhw, ond hefyd am sicrwydd dyfnach cariad Duw. A mae'r cariad parhaus hwn yn adlewyrchu cariad Duw tuag ato ni. Cariad yna Duw byth yn methu. Waith beth o'n hamgylchiadau ni, dydy'r cariad yna byth yn methu. Reit? Yn Eseia 54:10 mae Duw yn datgan, falla y bydd y mynyddoedd yn symud, a'r bryniau yn cael ei hysgwyd, ond bydd fy nghariad i ato chi yn aros. A fydd fy mrwymiad heddwch ddim yn siglo. Medda'r arglwydd sy'n dy garu di. Cariad sy'n parhau yn gadarn, yng Nghrist sydd gyda ni. Cariad sydd yn ffyddlon ac sydd yn sownd yn addewidion Duw. Mae'n dyfal parhau drwy trialon, yn madda pan mae'n anodd, ac yn dal yn gadarn hyd yn oed pan mae eraill yn methu. Fel dilynwyr Crist, rydyn ni wedi cael yn galw i adlewyrchu'r cariad parhaus hwn yn ein perthynas. Yn perthynaeth rhamantaidd, perthynas a chyfeillion, perthynas a gymunedau gwahanol. Beth bynnag fo'r perthynas hynny, fe fynir ni beidio rhai gorau iddi i garu ein gilydd. Ac felly, i gasglu felly, mae rhaid i ni fyw allan y cariad yma. Wrth i ni ddathlu dydd Santes Dwynwen, da ni'n cofio bod cariad yn fwy na teimlad yn unig, mae o'n alwad. Galwad ydy caru, ynde? Neu yn gorchymyn gan Grist. Ac fel Santes Dwynwen, rydyn ni wedi'n gwahodd i ddod a'i achad a thystion i gariad sy'n parhau. Da ni'n dystion i gariad yna. A cofiwn hefyd ffynhonnell eithaf cariad, sef Duw ei hun. Sydd wedi ddatguddio ei hun yn Nghrist Iesu. Pan fydden ni'n teimlo bod ein gallu'n hunan i garu yn methu, ac mae o weithiau, dydy? Reit? Mae o weithiau. Pan fydden ni'n teimlo bod ni'n na'n methu, gallwn dynnu nerth gan yr un a'n carodd ni gyntaf. Felly wrth i ni adael y lle yma heddiw, bod i ni fynd â gwersi cariad bywyd Santes Dwynwen a geiriau Iesu gyda ni, i garu fel y mae ef wedi'n caru ni, i roi'n bywydau dros ein gilydd ac i fyw mewn ffordd sydd yn tynnu sylw pobl eraill at bŵer trawsnewidiol a pharhaus cariad Duw. Gydwch ni weddio. Dduw grasol, da ni'n diolch i ti am esiampl Santes Dwynwen ac am rodd cariad sydd yn llifo o'th galon di. Dysga i ni garu fel y gwneithos garu ni, yn anhunanol, yn aberthol ac yn ffyddlon. A boed i'n bywyda'n adlewyrchu dy gariad iachus a pharhaus. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. O gadwch i ni ganu ein hymyn olaf, sef emyn rhif 319. 319. Welen sefyll rhwng y myrtwydd, wrth i'r teilwng o holl ffryd. Mae o ran y rwy'n adnabod ei fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd. Henffych fore y caf ei weled fel y mae. 319.
ddyddiau gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydda gyda chwi o'i. Amen.